А кой е Достоевски? Ти ќеш ме учи, тај ти знаш. А ја во... Ја ти знаш. А мене сто не... Па чекај, ја ти знаш кој е Достоевски. Па то ми е сусед. Ој, ево. Највеќи пјесник у Хрватској и у околици. Или писач. Писач, да. Писач. Откуд је тај? Од Крапине, а? Достоевског.